Lapak Ame. Balik lagi di Lapak Kame. Setelah lagi-lagi lama nggak update, kali ini kebetulan ada temen yang minta upgrade dari hard disk biasa ke SSD laptop HP tipe 14S seri sekian TU. Jadi kali ini saya mau berbagi tutorial ya untuk ganti hard disk ke SSD. Sebelumnya jangan lupa untuk di-clone aja hard disknya, karena itu kan ada Windowsnya bawaannya. Jadi di-clone aja ke SSD-nya, nanti jadi di SSD tinggal dipasang juga langsung bisa dipakai. Untuk clone-nya silahkan cari di channel YouTube lainnya. Tapi soalnya biasanya itu ada kayak docking-dockingnya kayak gitu. Tapi ada yang via aplikasi juga sih. Tapi saya belum pernah sih kalau yang pakai aplikasi sih. Biasanya saya minta tolong temen yang punya docking itu untuk ngeklonin kayak gitu. Gimana? Pembongkarnya? Yuk lanjut. Jadi pertama-tama sebelum kita ganti, kita pastiin dulu kondisi laptop ini bekerja baik ya. Jadi kita nyalain dulu. Katanya sih ini lemot banget karena masih pakai harddisk biasa, pakai Windows 10. Dan untuk Windows 10 ke atas sih saya saranin pakainya SSD ya. Karena untuk kinerjanya juga kan SSD itu lebih cepat. Jadi laptopnya tuh nggak lemot. Kalau pakai harddisk biasa mungkin di awal dia nggak lemot ya, karena sistemnya masih dikit isinya, terus masih fresh juga, jadi masih bagus. Tapi lama kelamaan pasti sih bakal lemot sih. Jadi saran saya sih mendingan di upgrade ke SSD aja. Lima setengah menit, luar biasa. Dan ini pun masih ngeloading, start menunya masih belum bisa keluar. Untung shutdownnya cepat, sekitar masih nyala soalnya berarti belum mati. Berarti kurang lebih semenit kayaknya deh. Ini masih nyala soalnya. Akhirnya mati. Berarti fix butuh 1 menit, sekitar 1 menit buat shutdown. Yuk kita langsung ganti. Oke, pertama jadi di sini tuh ada baut yang langsung terlihat. Ada ini sama ini, 2. Lah, terus ada 4 baut tersembunyi. Jadi pertama kita buka ininya dulu nih, kita kletek dulu ini. Nah, ini ada baut tersembunyi. Ada 1 baut tersembunyi, lalu di sini juga kita kleket lagi. Ada 1, 2, 3. Oke. Sekarang kita buka semuanya. Kebesaran. Pakai yang lebih kecil.
Jadi baut yang di tengah ini lebih panjang ya, jangan sampai kebalik nanti. Dan kalau yang di sini semuanya panjang. Oke, kita bukanya itu dari sini. Kita buka dari sini. Saya saranin sih pakai kartu ATM. Kalau saya ini kebetulan ada KTP zaman dulu. Kita buka. Kita congkel. Jadi kalau pakai kartu ATM lebih kuat. Jadi kalau misalnya mau tega-tegaan pakai ini juga bisa sih. Pakai obeng. Tapi ini bakal menyiksa sekali. Nah, ya hati-hati aja jangan sampai rusak. Oke, kita buka ke sana. Ada yang ngangkut di sini. Nah, pelan-pelan. Dan terbuka. Wah, hitungannya lumayan bersih sih ya ini ya. Antara pemakaiannya benar sama udah pernah dibuka sebelumnya. Oke, kita pikirin dulu. Nah, ini dia dalemannya. Ini ada hard disk. Masih model lama. Ini RAM. Jadi untuk seri 14S CF 2018 TU itu kayaknya bisa upgrade RAM, cuma kayaknya ini cuma ada satu slot, jadi nggak bisa nambah satu slot sendiri gitu, tapi nambah ganti berarti. Ini bawaannya 4 GB, pakainya SK Hynix, lumayan bagus sih. Ini juga masih bagus, atau mungkin belum lama kali ya. Oke, sekarang kita fokus di sini, kita ganti harddisknya. Kelihatan banget ini masih bawaan. Nah, tinggal angkat aja ini. Diangkat, set. Nah, tinggal diangkat. Terus ini kabel datanya kita tarik. Gimana model ini? Gak ngeri ya, kita lepas yang di sini dulu deh. Kita lepas. Oke, modelnya gini. Oke, ini masih yang lama. Bawaannya itu Seagate 1 tera, tapi harddisk biasa. Nah, kita ganti sama SSD. Ini dikasih Midas Force, jangan salah ini. Pakaiin di sini.
plug and play aja, kita pasangin lagi ini sesuai dengan bolongannya, karena emang pasti sesuai ya, karena ukurannya juga sama. Oke, terus kita pasang lagi. Oke, jangan lupa kabel ininya dipasang lagi. Oke, jangan lupa dikancing. Set. Oke, ini udah kencang. Terus sebelum kita tutup, kita cek dulu ya, karena mungkin karena tadi kan sempat mau garam. Siapa tahu nanti karena itu ngaruh ada blue screen atau apa gimana, kita cek dulu. Kita coba nyalakan. Cok, semuanya cocok, tinggal kita matiin lagi. Oke, mari kita pasang lagi. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Sampai ketemu di video lainnya lagi.